właśnie debiutuje na świecie najnowsza 5. generacja bestseller'a Lexusa, czyli modelu RX. W Warszawie mamy pierwsze sztuki tego auta. One za chwilę będą uczestniczyć w pokazach u dealerów. Ale my dzisiaj z Kasią chcielibyśmy Wam zaprezentować kilka ciekawostek dotyczących tego nowego modelu w typowy dla nas insiderski sposób. Tego RX-a zbudowano na zupełnie nowej, sztywniejszej modułowej płycie podłogowej, ale długość tego samochodu jest taka sama jak jego poprzednika. Kasiu, to jak jest z nowym RX-em? Robert, długość samochodu się nie zmieniła, tak jak mówisz, natomiast zwiększył się rozstaw osi samochodu, dzięki czemu mamy więcej miejsca w środku dla pasażerów, ale też auto prowadzi się stabilniej i pewniej. Zwiększyła się też szerokość samochodu oraz rozstaw kół z przodu i z tyłu. Zastanawiam się, czy on także jest lżejszy, jeżeli chodzi o samą masę własną auta. Jest lżejszy. Różnica między tym a wcześniejszą generacją to 90 kg. Około 40 kg odchudzono z płyty modułowej i 50 kg oszczędzono na materiałach. No i pozwolono sobie na takie ładne, stylistyczne rozwiązania, bo mamy praktycznie pionowy pas przedni, mamy bardzo mocno pochyloną przednią szybę i do tego mamy te duże 21-calowe koła, tak, wepchnięte we wnęki. No auto mocno siedzi na jezdni. You start the fire. I'm trying to find where you're at. Oh, you and I won't close our eyes till we cross that line. There's something about you, something about you. Nowy RX to zupełnie nowy kokpit, inaczej narysowany, inaczej zaprojektowany, dużo mniej przycisków, chyba bardziej, Kasiu, taki ascetyczny. Tak, jest to ten kierunek, który mamy już w nowym NX-ie, natomiast to jest jeszcze prościej. Mamy jeszcze mniej przycisków, natomiast te wszystkie najbardziej potrzebne przyciski, te pokrętła temperatur czy głośności mamy ciągle wyciągnięte na zewnątrz, więc jest to wygodne dla użytkownika. Jasne, i ten duży, centralny ekran, to jest jak telewizor kiedyś w domu prawie, że. Tak, tutaj mamy aż 14 cali i w Lexusie tak jest, że to 14 cali mamy dostępne w każdej wersji, od wersji wejściowej jest to standard. Okej, i to jest wyświetlacz, rozumiem, wysokiej rozdzielczości HD. Tak, HD i dużo szybszy niż u poprzednika, niż w poprzedniej generacji. Okej, przede mną mam w pełni cyfrowe już zegary, tu nie ma zegarów analogowych i widzę, że jest head-up display. Do tego mamy przyciski, którymi możemy sterować za pomocą kciuków dotykowe, a nie przyciski mechaniczne jak kiedyś. I co więcej, chyba możemy je sobie dowolnie zaprogramować. Mamy tu 8 takich przycisków dotykowych po prawej i po lewej stronie koła kierownicy, ale chyba jest kilkadziesiąt możliwości z tego. Co Tak, słyszę. tutaj dokładnie użytkownik może sobie dopasować to, co potrzebuje, żeby mieć pod ręką, po której stronie chce mieć, żeby mieć najwygodniej. Jeszcze odnośnie multimediów, to tutaj mamy dostępnego i CarPlaya, i Android Auto w standardzie, natomiast mamy też możliwość wrzucenia sobie do systemu samochodu i też możemy skorzystać z wbudowanej nawigacji, która się aktualizuje w chmurze, podobnie jak systemy bezpieczeństwa. Jasne. I to wszystko dostajemy w standardzie. Tak, to mamy już od wersji wejściowej. A jeśli chcecie dowiedzieć się, jak posługiwać się tym systemem multimedialnym, jak chociażby programować te przyciski dotykowe na kierownicy, to zajrzyjcie, tu Wam się wyświetlili, w Lexus Video Guide. Sekcja Lexus Polska z Kasią na czele przygotowała taki właśnie samouczek wideo, więc tam wszystko jest wytłumaczone. Widzę tutaj bardzo dużo różnego rodzaju portów przyłączeniowych. Na wierzchu chociażby dwa takie, te nowoczesne USB-C. Jak otworzymy sobie schowek, to zobaczymy jeszcze jeden USB-C port i zobaczymy port taki klasyczny USB-A. Tak, i to jest ten port do komunikacji. Ponieważ mamy CarPlaya, możemy go połączyć bezprzewodowo, ale jeżeli ktoś by chciał skorzystać z opcji przewodowej, to może sobie to zrobić za pomocą dokładnie tego portu. Dobrze, i ja sobie pozwolę nacisnąć. Mamy kamerę 360, czyli możemy sobie ten samochód, akurat teraz stoimy w studio, więc tego dobrze nie widać, ale można sobie wyświetlić całe otoczenie samochodu z lotu ptaka i wtedy pewnie jeszcze łatwiej będzie nam parkować tym samochodem. Zdecydowanie, jest to bardzo wygodne przy wszystkich manewrach. Kawał dużego auta. Dokumenty Lexusa podają, że w nowym RX-ie mamy o centymetr więcej przestrzeni nad głową niż w poprzedniku, no ale tu mamy dach szklany panoramiczny, on pewnie nam zabiera ten centymetr, co?
Czy ogólnie tak jest, że jak jest dach panoramiczny, no to żeby te wszystkie mechanizmy się zmieściły, to po prostu musi być miejsca trochę mniej. Natomiast jest to największy dach panoramiczny w gamie Lexusa w Polsce. Ciągnie się praktycznie przez całą długość samochodu, więc jest to dość fajne rozwiązanie dla użytkowników. Jasne, i możemy go sobie oczywiście zasunąć elektrycznie sterowaną roletą. Tak, więc jeżeli nie chcemy z niego korzystać, to możemy go oczywiście zasłonić. A propos rolet i materiałów, to muszę przyznać, że ten samochód jest rzeczywiście bardzo solidnie wykonany. Tu wszystko jest miękkie, dopasowane, z dobrych jakościowo materiałów. Nawet jeżeli to jest jakiś odcień plastiku, to jest bardzo elegancki plastik, jeżeli można tak powiedzieć. A do tego skórzane przeszycia, materiały typu chyba jakiś zamsz, ja się na tym do końca nie znam, ale pod palcami to mi bardzo fajnie leży, dobra jakość, dobra faktura. Zobaczcie chociażby samo obszycie nakładek atrap głośników z systemu Mark Levinson, no to wszystko sprawia bardzo solidne wrażenie. Kasiu, muszę przyznać, że ja tu się dobrze w tej marynarce czuję z tyłu. Otacza mnie skóra, jest obok mnie przepiękna kobieta. Wspaniale można by podróżować w taki sposób. Robert, myślę, że na to wpływa też dobra jakość wykończenia z tyłu. Z reguły jest tak, że producenci samochodów trochę oszczędzają na tym tyle. Tutaj nic takiego się nie dzieje. Dokładnie osoby podróżujące z tyłu są traktowane tak samo jak te z przodu, czyli super jakość wykończenia wnętrza. Boczki tutaj mamy dokładnie tak samo wykończone jak z przodu. Podsufitka. Bardzo dużo miejsca na nogi. Ja sobie spokojnie siedzę, jestem dość wysoka. Mamy też 3-strefową klimatyzację już od wersji wejściowej, więc no tutaj ta wentylacja też jest z tyłu i mamy możliwość konfiguracji foteli, taką, że No możemy właśnie sobie widzę. dobrać i wentylację, i podgrzewanie z tyłu. W tej wersji akurat jest. Plus widzę 2 porty USB-C, czyli nowoczesność idzie w parze z tym samochodem jak najbardziej. W tym samochodzie w ogóle tych portów jest dużo, więc spokojnie każdy może się podłączyć, jeżeli ma taką potrzebę, podładować sobie telefon. Jasne, ja tu korzystam z podłokietnika, mamy 2 cup holdery schowane. Tu jeszcze chyba jest jakiś schowek z tego co widzę na jakieś drobiazgi. No miło i przyjemnie, trzeba przyznać, spędza się czas w Nowym Elixie. Oparcia tylnej kanapy możemy także złożyć z poziomu przycisków pod siedziskiem. Ale to co ważne, kiedy już na tym siedzisku siedzimy, to możemy sobie tymi samymi przyciskami ustawić poziom pochylenia tylnego oparcia. Zobaczcie, o jak wygodnie. Kasiu, na pewno ten samochód ma o 6 cm większy rozstaw osi niż poprzednik, czyli mamy więcej miejsca dla pasażerów i kierowcy. Ale co z bagażnikiem, bo podobno zwis tylny jest krótszy niż w poprzednim. No, to mamy mniejszy bagażnik? Robert, zdecydowanie nie. Przede wszystkim zmieniły nam się proporcje bagażnika. Zwiększyła nam się tutaj długość między końcówką bagażnika a fotelami. O 5 cm mamy dłuższy bagażnik. I co więcej, zmieniły nam się też sam profil klapy. Przez to, że ona jest tutaj tak wyprofilowana, więcej rzeczy nam się zmieści w środku i spokojnie możemy zamknąć klapę bagażnika. I co ważniejsze, mamy obniżony próg załadunkowy o 3 cm, więc trochę łatwiej jest wszystko nam włożyć do środka. Czyli więcej otrzymujemy w tej przestrzeni pionowej bagażnika. W wyższych wersjach wyposażenia mamy elektrycznie regulowane oparcie tylnej kanapy, czyli możemy sobie z bagażnika albo z środka samochodu oparcie złożyć albo rozłożyć. Fotele możemy sobie też złożyć lub rozłożyć nie tylko z pozycji bagażnika, ale też ze środka samochodu z pozycji ekranu. You know they'll never catch me for it. The way I put my finger on it. You got it, then try to tell me you got the wrong guy. Pod maską znajdziemy napis turbo, ale to nie jest taka klasyczna turbobenzyna. To podobno jest nowość, hybryda z turbodoładowaniem. Kasiu, o co tu chodzi? Jest dokładnie tak jak mówisz, mamy nowy napęd hybrydowy, dostępny z silnikiem turbo 2,4 litra. Mamy też zupełną nowość, mamy 6-biegową automatyczną skrzynię biegów. A to ciekawe, bo do tej pory hybrydy były raczej spięte z przekładnią bezstopniową. Tak, to jest zupełna nowość w Lexusie, więc tak jak mówię, zupełnie nowy napęd, ale mamy też jeszcze jedną nowość. Mamy napęd Direct 4, czyli stały napęd elektryczny, dostępny z tym silnikiem 500H. Czyli mamy tutaj turbodoładowaną hybrydę, nowość, spiętą z klasyczną automatyczną skrzynią biegów, nowość i z nową generacją napędu 4x4. Jest dokładnie tak jak mówisz, mamy same nowości Wow. połączone z super osiągami. Czyli to jest taki napęd dla tych, którzy szukają wrażeń z jazdy. Dokładnie tak, jak widać z wersja F-Sport. Więc Zobowiązuje. Tak. Kasiu, to co, nie będzie już klasycznej benzyny w Elixie?
Nie będzie, natomiast mamy dwie inne nowości w RX-ie. Mamy dwa nowe napędy, w tym napęd 350H, uniwersalną hybrydę, taką dla tych klientów, którzy cenią sobie ekonomikę jazdy, jednocześnie przy dość dobrych osiągach. Czyli ona nam zastępuje taką właśnie wersję benzynową Tak, i przy czym utrzymuje też te dobre osiągi z wersji benzynowej. i jest oszczędniejsza. Dokładnie. Cudownie. I podobno jest także plug-in, czyli hybryda ładowana z gniazdka. Tak, mamy też trzeci napęd, plug-in dla fanów jazdy w trybie elektrycznym, zasięg do 65 km, więc całkiem sporo. I rozumiem, że te wszystkie trzy napędy będzie można zamawiać w tym samym momencie, bo one będą dostępne w palecie auta. Tak, dokładnie. Właściwie już możemy zamawiać te wszystkie trzy napędy. A jeśli chodzi o pokrywę silnika, kolejny insight. Zobaczcie, w poprzedniku mieliśmy jedno główne zamknięcie, zatrzask, a tu mamy raz, dwa, trzy. Przy trzech zatrzaskach ta pokrywa jest stabilniejsza i nie będzie przy dużych prędkościach nam pracować. Nowy RX występuje w 4 wersjach wyposażenia, ale ta najwyższa ma aż 2 warianty. Po co? A to już nam wytłumaczy Kasia. Zacznijmy od wersji Omoty naszej, bo akurat przy niej stoimy. Dostępna dla napędów 350H i 450H+. To jest dla tych klientów, którzy najbardziej cenią sobie komfort. Chcieliby mieć komfortowe auto, w którym się dobrze siedzi, wygodne fotele, super wyposażone. Czyli tu jest wszystko dopakowane, to co jest dostępne dla modelu RX w dodatkach. Tak naprawdę wszystko, co można sobie wyobrazić, bo mamy i Marka Lewinsona, i kamerę panoramiczną. Mamy też wentylację foteli z tyłu, więc tak naprawdę super wyposażone auto. Nic myślę, że więcej tutaj nie potrzeba. Jasne, to po co nam jeszcze jedna odmiana topowej wersji? Po to, że jest ona skierowana trochę do innych klientów. Tutaj mamy wersję bardziej sportową, To jest ten samochód. F-Sport, dostępną tylko dla napędu 500H, dużo bardziej sportowe fotele, tylna oś skrętna, zupełnie inny napęd, bo mamy tutaj to 2.4 turbo, o którym mówiliśmy wcześniej. Jasne, czyli jak chcemy mieć najmocniejszą wersję napędową RX-a, to jej topowym wyposażeniem będzie odmiana F-Sport. Tak, czyli dokładnie ten egzemplarz. Jasne. Kasia jak zawsze wie najwięcej na temat nowego RX-a w całym polskim Lexusie. A jeżeli Wy chcielibyście zobaczyć te samochody, dotknąć je, to właśnie teraz jest doskonała okazja, bo te przedprodukcyjne egzemplarze pojawią się u każdego z polskich dealerów Lexusa we wrześniu i w październiku. Gdzieś tu macie harmonogram tych zdarzeń, a jeżeli tego teraz nie zrobicie, no to musicie już poczekać na seryjne, produkcyjne egzemplarze gdzieś do pierwszego kwartału 2023 roku.